Hey, Chomi. Hello. Uri mini Chomi. Ndinda mama mata. Ushap. Sharp. Shosho grand. Shosho shosho shosho. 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 Okay. O grand. Zwino u frustana musi. Yes. Ndikombela zwa bundu. A zwa bundu ri khou takutshedza. A unne. Iwe a nṋe nda ḓo no fhedza man. Ndo takala ngo no swika. Nṋe thina vhutshivha that's why ndi khou bvisela khagala mada. Ngori ko muṅwe khou soko rali. Ri ḓo muwana. Zwino ndi khou vhona ni tshi nga ni kha dzinzudzanyo. Vhone vha zwi ḓivhi zwa uri mukegulu vha khou ḓa vha ḽa ṋamusi. Zwino ni tshi vho tema fhone ngo thivha thivha. Vhone vha khou afhi? Thetsheleseni nṋe ndi tea u tendela ndi ṱuwe ndi ya ngei Magwegweni ndi ṱavhanye ndi vhuya. Havha muthu vha tshi vha tshi swika hafha vha ḓo wana ndo no vhuya. Ndi vhone kha vha dzule vha thome vha lindele. Thomani thomani dzulani fhasi ndi nṱalutshedze zwavhuḓi. Kha vha mbudze na zwino. Ndi khou nyaga uri ndi gidimele Magwegweni hu tshe zwino nga matsheloni ngori ḽa vhuya ḽa thoma u ṱavha u wana na Magwegweni a ḓo no relulwa relulwa. Habe dziṅwe phukha dzi a fhedzisela dzo ḽa dziṅwe phukha. Kha vha tshimbile na zwino vha ṱavhanye vha vhuye ngori havhaḽa mukegulu vha nga si khou ḓa vha dzula hafha vhone vha siho vha ṱavhanye vha vhuye. A thi ofhi muyeni nṋe thi ndi khou vhuya zwino zwo mara fhedzi na musi vha ṱavhanye vha swika nṋe ndi sathu swika ni songo vha fha zwiḽiwa. Oo thaidzo ndi ya vhulwadze. Ah we miembungu. Ona neka. Otongo ho. Ah ndi hone. Tamusiyanivo. Ndi vhadze afha murunzi. Eh afha nnḓa. Eh ndi hone uri na murunzi wavhuḓi afha. Ṅwana nga vho u to rotholela. Ri khou ḓa musi ḓo wana hu na matoko o to shuluwa vho to ṅwana wa mukana wanga. Ṅwananga ni khou tou paka zwino ra ṱuwa ri khou ya yani zwino ṋamusi. Mulandu? Ni ri mulandu mulandu wa mini? Ri khou ṱuwa ri vho ndo ḓa na vhonyavha zwino. Hafho tshi funa muhadzinga u kha muhadzinga waṋu matsina ini wa mutshangana. Ndi muhadzinga wanga no ḽa muthu ngori uḽa muthu una munna wawe ndi musadzi wa Gezani. Ee. Ano ndo funda u budu. Ee, vhone ai. Ṅwana tshi khou kwana nae ḓani vhoni mpfele. Nakanaka. Ee. Mafhungo one. Ndi vhathu avha vho dzula hafha. U khou pfi mini? Vho ri vha ḓo ndzhia. Ee? Ee, vha ri vho ḓo ndzhia. Vha tshi ndi dzhiela mini ha? Ndi ṱuwe ndi hayani. Hai, hezwo a zwi nga itei. A vha dzule fhasi. A zwi nga itei. Ndi dzulela mini fhasi a zwi nga vhuyi zwa itea. Vha ḓo takuwa vha ṱuwa zwino. Hoyu ndi mazwale wanga hoyu. Hoyu nṋe thi muḓivhi hoyu. Thi muḓivhi. Vhone zwino vha dzudzanye mini? Kha vha dzule fhasi. Hai, vha tshi dzudzanya mini? Vha khou nyaga u kwasha muḓi. Mafhungo a ṅwana wavho. Vha songo nyaga u kwashela muḓi wa ṅwana anga lini. Nṋe ri khou ḓo solova mafhungo awe. Thina thatha na luthihi. Vha fhelekedze. Vha vha fhelekedze vha vhone vha no khou ḓo amba 40. Avha miawo vha sa ambi. Ndi e vha luka. Ri khou ḓo vha solovela. A vha tendi u solovela. Vha solovela nṋe ndi sa ḓivhi tshithu na. Vha kuna nga ni thoma u ḓa kha nṋe. Vha ri nṋe ri khou pfa haya na haya. Nṋe nda ndi tshi ḓo vha vhudza. Ndi zwi tshele fhedzi. Ri khou ḓo nkwashela muḓi hoya vha nga u kwashi. Nṋe ra ḓa ngoho mafhungo. Havha vha khou sokou amba mazwale ano vha tshi khou amba zwori ha nga ṱuwi. Nṋe ro ḓa nga mafhungo fhano. Bundu o ḓa ino a mashonzhani. Ho muno a to ḓa ito fele phana mabiko o shisha. Hello ḓuvha. Vhathu wa mudzimu u funesa ṋama a mi vhavhisa kangi. Vhathu kha vha sendelenge khou ṱanganani ri kone u vha thusa. Ni vha khoma kahle. Ni vha khoma kahle. Kana ḽa vha hwida dzikhundu dzedzi dzo fhiritana nga vha fha dzhekiseni vha songo vhilaela. Gwekwe ḽene thi zwo ḽi na maṋo ngei. Nṋe ndi ri ndi ḽi yo wela ri khatsha. Nṋe ndi ri ndi khou thamuwa ndi gidimele ḽa puke re phanḓa ḽa ri khatsha hanefha. Zwi khou tshuwisa hezwo. Zwino vhathu sendelani hangei, sendelani hangei ri kone u mu thusa zwavhuḓi. Hu dzhene na muya ngori a ri nga koni u mu thusa vhathu ni sokou ita hezwo. Ri ḓo kona u vha thusa. Hai, ri vha thuse. Ri vha thusa, ri ḓo vha thusisa hani? Ni khou tou mu Zwino vhathu sendelani hangei hu dzhene muya hafha fhethu. Uri kone u ṱhavha zwavhuḓi dzi dzhekiseni. Kha vha nthetshelese Thivho Bundu. Zwi hanengei. Kha vha ri e milenzhe, kha vha ri e. A vha Ndi imise kone u vha milenzhe. thusa. Ndi Vha kone u ri vha e. thusa. Vha ri e. Ni songo tou mpulapa. Mudzimu wanga vhathu vhathu kha vha sendele ngei ri kone u vha thusa zwavhuḓi. Vha ngo vhuya vha isala muthu vhone. Vha tou vha nkhumbudza nṋe. Konḓelela vhona konḓelela. Ri itela u thusa vhone. Ndo vha fara kha vha konḓelele. Kha vha konḓelele. Vhone vha dina u fhesa. A ri khou tou fhedzisa vho Bundu a vha konḓelele. A konḓelele vha litshe unga ṅwana. Ri khou thusa vhone. Ndo fhedza. Vha konḓelele u tou ṱhavhiwa dzhekiseni Vho fhedzi. Bundu kha vha nthetshelese. Ri khou ṱoḓa vha thusa. Hu na zwithu zwine ra khou tea u zwi bvisa. U kho ḓi bvisa mini? Hu na maḓithu hafha. Ri khou tea u bvisa. Kha ri thetshelesane, a ri A vha thetshelesane. fhumulea vha konḓelele. Vho Masindi haya. Munna wa Ndi mini zwino zwithu zwa hone? Vhatikedzi vhanzhi ndi kale vha tshi khou ri vhudzisa uri ri ni sapota nga nḓila-ḓe ngauri dzi fiḽimu ri vhona mahala kha YouTube. Zwino ha ri khombela vhoṱhe vhane vha nga kona u ri tikedza vha ri sapote nga u joina channel ya Tsho TV sa dzi membara. Membership ndi 599 fhedzi nga ṅwedzi. U joina zwi vhidzwa dina. Vha tou puṱedza bathene ya join vha isa phanḓa. Vha tshi tou joina fhedzi vha mbo ḓi wana betsho yo sumbedza uri vhone vha mutikedzi washu. Betsho yone kei. Sa membara video dzo no bva nga Ḽavhuṱanu vhone vha ḓo thoma u dzi vhona nga Ḽavhuṋa ngauri vha mutikedzi washu. Tshipikwa tshihulwane ndi u ri thusa uri ri kone u isa phanḓa no ita dzi fiḽimu dzine vhone vha dzi funa. Musidzana wa haya ha vhifhi vhathu welee, kha vha ri sapote ndi khou tou humbela. Mbungululu My mbongolicious. Wa vhona ndi ri tonga muthu mbongolology, eh, ndi mufunesa mbongo. Na nṋe ni tovha mbiluni yanga vhaipupuruka. Ndi khou pfa uri tshe nda vhuya UG ngoho a huna muṅwe muthu a re mbiluni yanga u fana na inwi. Maipupuruka. Pupuruki. My mbongo mbongo.